Къаллай ариу болады сени муну бла кюрешиб тебрегенли, къауумла бла? И тюзюн айтыргъа, мен миллетге былай хайыр келтирирча джумушла бла кюрешиб башлагъанлы кёб да болмайды. Бир 6 джыл бола болур. Ана тилибиз тас болуб бара тургъанын эслеб, адетлерибиз къуруб бара тургъанларын эслеб, былай кесимча китабчыкъла чыгъарыб, видеороликчикле этиб, къайдам, джер-джерде салыб, былай бир болушлукъчукъ болса, бир кесекчик бир тыялсам деб, бу тас болуб баргъан затларыбызгъа деб, аны бла башлагъан эм. Сора артдан 1-2 джыл мындан алгъа, энди аны талай кере да айтханма, джер-джерде ол хапарын, МГУ деб барды. Ма Эресейни эм сыйлы университети, Москвада, имени Ломоносова МГУ. Андан тарихчи келиб, бир тиширыу, анга кёргюзтген этген эм. Ол да сейир болуб, бери бир къара, мен саулай Эресейде кёрмейме быллай деменгиле, бу багъаналадан къалай ишлегенле. Ол сагъатлагъа къалай ишлегенле, не подъёмный кран джокъ, не бир техника джокъ. Айтдым да, бек, биринчиси, бек кючлю адамла болгъанла. Инбашлары бла атланы кётюргенле. Аллай гёджеблерибиз болгъан, дедим. Къайдам, аллай адамла, уста адамла болгъанла, дедим да. Сора, да быллай аламат затыгъызны былай оюлургъа, чачылыргъа къалай къоясыз, деди. Бек сейирсинди, къайтарыб соруб турду. Сора да къайдам, дедим. Не айтырыкъ эм? А республика шойду бу, деди да, хо, республикады, дедим. А былагъа къарагъан организациягъыз джокъму сора, деди. Да барды, дейме, Министерство культуры барды, былагъа къараргъа керек болгъан организация барды. Бир шохум официальный письмо джазды. Реестрде джокъла. Реестрде болмасала, былагъа ачха берилмейди. Ма, дейме, хатын кёргюзтюрча да аны. Официальный ответ дейле да орусча. А нек салмайсыз реестрге? Да билмейме. Да къайдам, салынныкъ болур къачан болса да. А къачан болса, ол къачан? Кёремисиз ол сейирликни? Бир затны ангыларгъа керекбиз, къарнашларым, эгечлерим. Биз бюгюн кюн дуния мал къайгъылы болуб чабыб айланабыз. Къалгъанладан уллуракъ мекям ишлейим, къалгъанладан омагъыракъ мешина, эки да, юч да алайым, къалгъанладан омагъыракъ къууанч этейим, ресторанны джабыб, ачханы тёгюб, дейбиз. Алай а кесибизден сора бир зат къояргъа керекбиз да. Ол мекямынг да, ол омакъ машиналарынг да, къууанчларынг да 30 джылдан, 50 джылдан унутуллукъла. Атынг унутуллукъду сени. Алай а миллетге бир джукъ этсенг, ол къалгъан этерикди миллетни эсинде. Биз аны ангыларгъа керекбиз. Джаттайны бюгюн да унутмайбыз, шукур Аллахха. Татаркъанны унутмайбыз. Къарчаны, къайдам, Будиян, Адурхай, Боташ, аланы унутмайбыз. Не ючюн? Не ючюн? Ала керек кюн миллет ючюн ёрге къобханла. Аллай заманлары болгъанды, кече чепкенни тешиб джатмагъанла, къамасы белинде тургъанлай, бычагъы белинде тургъанлай, алай джатханла джукъларгъа. Керек болса, кече ортасында секириб ёрге къобарча. Алай джашагъанла, аны ючюн къалгъанла миллетни эсинде. А бюгюн кюн биз быллай затха заман табмайбыз. Оюла, чачыла турады. Не ким эсе да келиб, тыш къралдан, не Москвадан: «Эй, къарачайлыла, затыгъыз къуруб барады. Келигиз, бир зат этейик, чачылыб къалгъанча», — айтханмы этерик? Огъай. Мен сизге энтда бир затчыкъны айтайым, кесим ангылагъан. Ма бюгюн кюн къалгъан миллетле, ма Кавказда, хоншу миллетледе сыйыбыз бир да кючлюдю къарачай-малкъар миллетни. Бизни ючюннге тюлдю ол кючлю сыйыбыз, ата-бабаларыбызны джумушлары ючюннге. Ата-бабаларыбыз джигитле болгъанла. Алай а, ийнаныгъыз, ма бу барыудан барса, ма бюгюнча анала сабийлеге былай омакъ кёрюне болур, орусча сёлешген, башха тилде сёлешген омакъ кёрюне болур. Ма бу барыудан барса, ана тилибиз, адетибиз тас болса, тарихибизни билмесек, ассимиляция болсакъ, хоншу миллетледен бири бизге сый берлик тюлдю. Ана тилин унутхан миллет, ол сыйсыз болады. Аны ангыларгъа керекбиз, джашла, къызла. Келигиз, бир къадалайыкъ. Келигиз, уянайыкъ да бир кюрешейик. Биз ма бу юйле бла кюрешгенибиз, ма бу тирмен бла кюрешгенибиз не ючюннге эди? Джаш адамчыкъларыбыз, къайдам, абадан адамларыбыз уяныб, кёзлерин ачыб, бу джумушха къошулуб, багъалатыб башларча миллетибизни маданият байлыгъын. Аны ючюн кюрешебиз. Муну этсек, Аллах айтса, этиб бошагъанлай, къалгъан затланы да этерикбиз. Аллай затла бла бирлешеди миллет. Къауумлада олтуруб, алай этерге керек, былай этерге керек деб, оноула бла келишмейди, бирлешмейди миллет. Къуру да джумуш бла бирлешеди миллет. Келигиз, ата-бабаларыбызча джигитле болайыкъ да, былай уянайыкъ да, джумушла бир этейик, сабийлерибиз ючюннге, туудукъларыбыз ючюннге.